Haino hai kwrak salo TR01A2058 marini khungsa malkhung lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha Ekphai College ni khoroksa kwrwng swrwngnairok tei khoroksa phwrwngnai. Patimung Rajakhor Agulini kwcham Raj Bhavan bwskango patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo twlangjakha borokno GB sakam nogo. Hasteo salbrumno thakliya lahar patimungo kwlai sago dukhu manmani eba thwimani koktwma kasawi phaimani. Haino hai kwrak salo TR01A2058 marini khungsa malkhung lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khoroksa kwrwng swrwngnairok tei khoroksa phwrwngnai. Koktwmani bisingtwi sawi mankha Radhanagar motor stand ni simi Iphai University phaising thangwi tongnai khungsa malkhung passenger twlangwi thangwi tongmani koktwma. A malkhungo Iphai University ni student rokbo kasajak tongo. Abo hai jorao no kwcham Raj Bhavan bwskango thangwi sogwikha hinkhe no malkhungni driver yak narwk manya wngwi lama kwcharo tongmani berao thutai rwmani bai abo hai patimung patimani koktwma. Aboni yagulo Kunjunbon Fire Service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Paithago patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo sago dukhu mannairokno twlangjakha Agartala GB sak ham nogo. Patimungno tei khoroksa fire service ni adong sakha, a lahar patimungo sago dukhu mankha Iphai University ni student rok hwnwi. স্টেশনে একটা কল আইছে যে পোলো টাওয়ার হোটেলের সামনে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। আচ্ছা। আমরা তড়িঘড়ি করে দৌড়ে গেলাম, আমরা গাড়ি নিয়ে এসে গিয়ে দেখলাম যে কিছু casualty school student, সম্ভবত ইকফাই ইউনিভার্সিটির স্টুডেন্ট ছিল তারা। তারা দেখছি কিছু ক্ষতবিক্ষত হয়ে রয়েছে, কিছু ব্যথা ট্যাথা পাইছে। তারা আমরা রেস্কিউ করে জিবি হসপিটালে মানে কি গাড়ি দিয়া, মানে এটা কমান্ডার গাড়ি, কমান্ডার জিপ। আচ্ছা, যারা আহত হয়েছে, মানে সবাই কি মানে ছাত্র বা ছাত্রী এরকম হ্যাঁ, কিছু? তারা স্টুডেন্ট, তারা ইকফাই ইউনিভার্সিটির স্টুডেন্ট। মানে এর মধ্যে কেউ মানে সিরিয়াস কন্ডিশনের আছে? সিরিয়াস একজন নাকি গাড়ির নিচে পড়ে গেছে, পা নাকি ভেঙে গেছে। একজন সিরিয়াস, কেউ মাথাতে ব্যথা পাইছে, কেউ হাতে টাতে পায়ে টায়ে ব্যথা পাইছে। টোটাল কতজন আহত? আমার কাছে তো রিপোর্ট এই পর্যন্ত নয়জন আছে। আপনারা কোন ফায়ার সার্ভিস আমরা থেকে? কুঞ্জবন fire service. আপনার নামটা? আমার নাম এসও দেবব্রত দাস। কিসের সঙ্গে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে? এটা দেখেন, কিছুর সঙ্গে তো আর ইয়ে হয়েছে না, শুনছি ডাইরেক্ট নাকি কোনো কিছুর মধ্যে লাগাই দিছে। আমরা তো একটু বিচার করার সময় নাই, আমরা যত তাড়াতাড়ি সম্ভব তারা হসপিটালাইজ করাটাই আমরার কাজ আর কি। Abo hai kheno a patimungo sago dukhu mannairokno GB sak ham nogo sak nairijagwi tongmani koktwma. Patimungno twiwi swrapsani bagwi uphla kaphla chanani nangkha thanglaisu khlainai lukurok. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, চমক ভরা ধনতেরাস, 21শে অক্টোবর থেকে 2রা নভেম্বর পর্যন্ত। খুশির রোশনাইতে সানন্দ আহ্বানে সম্পদ ও ঐশ্বর্যের দেবী পা রাখুক আপনার ঘরে। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, daily lucky draw, স্বর্ণ মুদ্রা, মেগা ড্র, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, চমক ভরা ধনতেরাস, 21শে অক্টোবর থেকে 2রা নভেম্বর পর্যন্ত। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর company jewellers, 44 central road, কামান চৌমুহনী, ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি।